Tassa oqartartunga massakkut imigassamik ikiaroornartumillu atuisuugallarama amigaateqanngilanga. Ooriutaarutanngilanga annerusumik. Qanorluunniit atugaqaraluaruit, qanorluunniit atugarliortigigaluaruit. Allat sapinngippata illit aamma sapinngilat. Aniguisinnaavutit. Qinuninni aqqusaarneqarama oqarisaarlu oqariartorfigineqarlugu. Nappaatit peerumaarpara. Jens Jørgen Langimik ateqarpunga. 50-inik ukioqarpunga. Nuliaqarpunga meeraqarlutalu ernutannguaqarpunga ammarluni. 2008-mi katsorsartinnikuuvunga Ilulissani qaqiffillugu. Massakkut Avannaata Seafoodimi sulivunga. Taava maannamut soqutigisakka aalluterusaarpakka tassa sanaluttarneq. Assigiinngitsunik sananiarsarisarlunga inerisarusaarpakka. Katsorsartereernermi kingorna timersorneq aallunnerusoq tassami alloriaqqinnera atorluarlugu, inuttut alloriaqqinnera atorluarlugu. Kalaallit Timersuutaanni ilaasalerpunga 2013-imi aatsaat misileeqqaarpunga. Taamanikkut ernera ilaaniarluni oqariarmat kajumissaaraangat qaa ataata misiliiniarta. Ajunngilaq, misiliivunga. Taassumalu kingorna tiguartingaatsiarlunga timersuummik tassunga. Ukua eqqillit pinnguaataat Dini Gamesimi taaneqartartut. Tassani pulaffigeqqaarpakka. Taava siornatigut una ingerlannikuugaluarakku taekwondo aamma. Taamanikkut imigassamik atuinermut taava timersorunnaarlunga allaat inissillunga. Taava meeraanitsinni una aanakassakkunni aatannilu meeraanikuugama. Asaneqartorujussuulluta pigatta pilisunut ammassiaqataalluta, arlaannik aallaarsimaaqataalluta pisarluta. 2008-mi tamakkua eqqarsaatigillualeriarakkit, ilumut soorlu amigaatigileqqallugu pinngortitami atuisarnikkut meeraaninni. Taava taamanikkut eqqarsaatigillattaalerlugu, allarujorujussuarmik inississimallunga aamma inissikkakku. Asaneqartupiloorujussuulluta taamanikkut aanakkunnik aatannillu. Taava nooriataarlunga toqunerisa kingorna. 1984-imi aanaga toqoriarami, 85-imi aataga toqoriarami, ukiut tullerillutik. Taava angerlarsimaffimmut allamut nooriataarlunga. Taava misigisakka allanngorujussuaramik imigassartorfimmut nuullunga. Assut pilussuaq ajornartorsiutit tassami ingatsikkaluttuinnarlutik tassanikkut. Taava ussernartorsiortarneq aallartikkiartoramik. Misileraaniarsarinerit imigassamik ikiaroornartumillu. Aamma ikinngutit kammalaatit apeqqutaasarnermut taamatut misileraanermi. Suna tamaat matuinnaavillugu ajornartorsiutit oqaluttuarissanagillu. Taava uanga taamanikkut imigassamik atuillualeruttorama aammaluunniit imerniartarfimmi sulisuugama, sulisarama. Sulinermi ilaatigut vodka Absolut literi nunguttarnikuuara. Taava kingornatigut ikiaroornartoq aamma akulerutingaatsiarlunga. Ninngusuupilorujussuanngorlunga misigisimagamma. Taava kisianni sunaaffa sivikitsukullamik ninngusuupilorujussuullunga. Taava kisianni naggataani tassanngaanniit tammartalerlunga, silaaruttalerlunga, ilaatigut artulertarsimallunga. Ulorianartorujussuarmik sunaaffa inuunera ingerlallugu. Oqartartunga massakkut quiasaarlunga ilaatigut eqqaasariga. Imigassamik ikiaroornartumillu atuisuugallarama amigaateqanngilanga. Ooriutaaruttanngilanga annerusumik. Taava killormut massakkut suutaarunnikuuvunga ooriutaarullunga. Sunaluara suna pissutaanersoq. Kisianni tamakku aamma misiginikuuakka. Kisianni massakkut salliutittarpakka pinialunnissara taavalu inuussutigisinnaasatsinnik allanik peqarnissarput. Aamma soqutigigakku aavartarama. Taavalu aamma qilalukkeraangat akuusarlunga. Piniaqatigalugu aamma nuannertarnermut. Taamanikkununa imigassamut ikiaroornartumullu nakkarnerpaaffinni imerniarnanga aniguma taava kisianni silaqarnanga angerlartarsimallunga, itertarlunga angerlaqarsimallunga, soorlu taamatut nakkaakkiartorninni. Taava festernikuullunga aasiit, aamma ullut marluk pingasut imernikuullunga. Aqaguluttorujuugama ullaakkut iterama. Taava kisianni pujortagassaateqariarama. Aqagulunnaversaatigalugu pujortarama. Taava ikiarooruttortunga nukappiaraatiga taamanikkut arfineq-marlunnik ukioqartoq iserami. Kipissimalluni saninnut innakarami attuutsitaarluni eqitaarlunga. Taava oqaluutileramiga imissaartikkusukkaluarpakkit. Aammami imissaarusukkuit aanaannguamik qinnutsissinnaagaluarputit. Taava eqqarsaatigeqqinngilara annerusumik. Siornatigununa aninnguerusullunga imigassamik ikiaroornartumillu aninnguerusullunga qinusarnikuugama assut kissaatigalugu aninnguinissara. Qinuninni aqqusaarneqarama soorlu oqariartorfigineqarlunga. Nappaatit peerumaarpara. Suli maannamut taanna eqqaagaangakku, eqqartoraangakku oqaluttuarninni kissalaartup tikittuaannarpaanga. Aamma taamanikkut taamanna aqqusaarneqarama. Nappaatit peerumaarpara. Taava ingerlaannarlunga nappaasersorlunga aallartippunga imminut. Niaqorlukkama uffa imigassartorsimanerup kingunerani niaqorlullunga assorujuk. Taava 2008-mi qaqiffimmut iserama sivitsunngitsoq paasivara nappaatigalugit imigassamik ikiaroornartumillu atuinikka. Tassanikkut paasigakku aatsaat iluamik pimoorunnerulerpara ilumut katsorsartinnissara. Imigassamik ikiaroornartumillu atuisuugallarama, imminut nalilertanngilanga imeriartuullunga ikiaroorujuttuullungalu. Taava kisianni miserratiginninnera taanna annerusumik ajornartorsiutitut tigunagu. Kisianni miserratiginninnera nassuerutigigakku, imigassamik ikiaroornartumillu ajornartorsiuteqartuunera. Aamma oqilerujussuarnikuuvoq uannut. Imaakkamiuna Imigassamik ikiaroornartumillu atuisuulluni tappiillisitaarnartarnermut. Imerajuttutut isikkuluttorujussuartut isikkoqanngikkaanni taava imminut nalilersornartarluni uanga ajunngilanga. Suna tamarmi ajunngilaq. Taava kisianni uani katsorsartinninni paasivakka arriitsuaqqamik nakkaakkiartorneq taanna atuallassimallugu. Taannalu inummut ulorianartorujussuusimasoq. Eqqaallatsiareeriga artuleqqasarlunga silaqarnanga aarlartarsimallunga. Inuunera ulorianartorsiortingaatsiarlugu. Taava uani malugisinnaagaanni, artuleqqasalereersimalluni, imaluunniit silaaruttalereersimalluni. Immaqa eqqarsaatigisarianngorsimassuugut inuuneq taamannaana atussanerlugu, imaluunniit alloriarnissaq taanna atuiunnaarnissaq siunniullugu inuunisoq suliarinissaa. Taavalu aamma meeraqaraanni meeqqat oqariartuutigisartagaat, ataataasit imernialerpoq. Immaqa aamma nangartaagaluartut, oqalukkaluartut ilaginiartigut. Aamma tamakkua tusarnaarnissaa assut pingaaruteqarsorivakka. Taava unaana allannikuusara inuugatta, angajoqqaatsinninngaanniit aamma avissaartussaalluta soorlu taamatut. Sermersuarmiit kaanngarama kusanartupilorujussuartut isigineqarlunga Ilulissat kusanartupilorujorujussuaq. Taava kisianni aporfissaarpara pilersuaq aqqusaarnikuullunga imminut nikangilerlunga sunaaffa asuli imminut nikassartartugut aamma inuit uagut tamatta atorfissaqartinneqarluta. Allaannginnami aaqqissuussaraasiit ila. Taamanikkununa, eqqarsaatigillualerakku inuunera, inunngoqqaarninninngaanniit, asaneqartupilorujussuullunga nuannarineqarlunga pilluaatigineqarlungalu. Inissisimasimani. Taavalu alliartorninni aamma aporfissaarpassuit allat aqqusaartorsimallugit. Immikkoortitaaneq, atugarliornerit. Inoqatinninngaanniit aamma allatut isigineqarlunga. Immikkoortitaasupilorujussuusarlunga ilaatigut. Inunngoqqaarama sermersuartulli qaallorissorsuartut kusanartigaanga. Asanangaarama asseqanngilanga. Pilluaatigineqarlunga. Sivitsunngitsoq anorersuaq siulleq takkuppoq. Sissamut tiffussaavunga. Taannaqali tiffussaatilerpaanga. Pisoq akuerivara tulleqannginnasoralugu. Sila alianaak kiassuaq nuanneqaaq. Sivitsunngitsoq aakkiartulerpunga. Qaallorinnera nungukkiartulerpoq. Kiisa soqutaajunnaarpunga asaneerullunga. Sooruna nakkarsarneqaannartunga. Naleerukkaluttuinnarpunga. Imminut suunngitsutut isigisalerpunga. Tassanngaannaq imiinnanngorpunga. Paasilerpara tamarmik pisariaqartikkaannga. Uumasut imarmiut, inuillu imarmiunik nerisaqartuusut. Aali imminut nikangisunga. Qaqiffeqarnermi kingorna paasisimalerpara ukiuni ukunani inuuffigisanni imigassamik atuiffiginngisanni qanoq pingaaruteqartigisoq tatigisamut oqaluttuartarnissaq taavalu qanoq misigisimaneq ullaakkut iteraanni oqaasinngortarnissaa. Taamanikkut 2008-mi katsorsartinniarlunga aalajangerama kommunimut saaffigiinnikkiartorpunga. Taamanilu oqaloqatigiinnerit aallartillutik. Kisianni tassa ingerlaannaq akuerisaanngilanga, taavalu qaammatialugit immaqa qaammatit sisamat utaqqivunga. Taava naggataasersorlunga, allaannginnami naggataasersorlunga taamanikkut imerujussuarpunga. Taava imigassartornera ingatsikkaluttuinnarluni. Imigassaq atornerani sakkukigilerlugu, taavalu kiaruarnartorlu akuleriisillugit aatsaat atornerani allaannginnami naammatsittarlunga. Taamaalisinnarlunga silaaruttarnerit aallartipput. Artuleqqasarnerit. Taavalu qaatusimananga angerlartarsimallunga. Tassani meeqqama arfineq-marlunnik ukiullit oqaaqqissaarinerit. Oqaaqqissaagassama, oqaaqqissaarineratigut inuunera allanngorujussuartitaavoq tassanikkut. Pikkunartupiloorujussuarmik misigivara. Uani oqarnittut suna tamarmi ingatsikkaluttuinnarluni, sakkukigileraluttuinnarlugit. Pujortagassanik pissarsigaangama maluginngikkaangakku pisiffiginikuusakka allaat nakkarsartarlugit, nukeqanngitsumik tuniniaanerarlugit soorlu taamatut. Kisianni katsorsartinnera atorluarnikuuara maannamut. Ilaanni pilluarluta inuuvugut meerannguakkalu. Imigassamik kiaruarnartumillu atuiffiusuunanik angerlarsimaffipput. Imannak toqqaannartumik oqarfigitinneq, uanga eqqarsaasersuutigisariga imeriuppallaaqaat katsorsartinniarit. Taava imaassinnaavoq killormut uanga tigugiga kamannguutsillugulu. Taava soorlu tassa nukappiaraatima arfineq-marlunnik ukioqarluni oqaasii ila piumasaqanngilaq. Taamaallaat kissaateqartutut nipeqarpoq. Kaammattuutigerusunnartorujuuvoq tatigisaq tateqaraanni imaluunniit upperisamiissinnaavoq. Taava qinunnik uanga atortorujussuusarpara. Imaanngitsoq upperluarniartuusunga kisianni aamma upperisariaqarpoq qinnutigisaq, qinnutigiinnarnagu. Nammineerluni aamma iliuuseqarnissaq. Aap, uanga aamma qinnutigisara anguniarsariniarpara. Taava imigeriuttutut inuusut imaluunniit inooqatigisimasat arlalippapilorujussuit katsorsartikkaluariarlutik nakkaqqittarput. Taava uanga qaqiffimmiissimanera imatut paasinikuuara marloqiusamik paasigakku. Ajornartorsioraluaqalunga imminut nalligilernanga. Taamaattorli illuatungaanut saatillugu sunaaffa taama ajornartorsiuteqartigigaluarlunga sunaaffa taama nukittutigaanga. Taamaalillungalu nukittorsaatitut tigullugu. Taava maannamut suli ingerlarusaarpunga atuisuunanga. 2008-mi katsorsartillugu aallartikkama. Piffissaq sivitsunngitsoq, mobiilera sianerpoq. Aammaluunniit nalaattoqqinnaarluni ilaqutariit pingasut qaqiffimmi iseratta. Taava aasinaat taanna nakkarsagaaneq tusarlugu. Oqaluutileraminga siulikka taajorlugit aanaga aatagalu. Soorukua taakkua kinguaavi katsorsartittorsuanngortut ila. Soorlu qujagineqarpallaarnanga katsorsartilerama. Taava tassanikkut eqqarsariarpunga, katsorsartereeruma aamma tamakkorpassuit aqqusaartussaasimassavakka. Immaqa nikassagaasassuunga katsorsartissimanera pillugu. Kisianni nukinngorlugu tiguara taanna uanga qamuuna eqqarsartaatsikkut. Allat sapinngippata uanga aamma sapinngilanga. Ingerlaqqissinnaavunga tamakkua uniffiginagit. Imerajuttuuvunga ikiaroorujuttuullungalu ukiuni 16-init qaammatinilu tallimanik qaatusimallugu maannamut. Ukua oqariartuutigerusuttakka pingasut. Imigassamik ikiaroornartumillu atuigaanni. Imigassaq atornerani sakkukigilerlugu ikiaroornartut akulerussimappat. Taamaalluni timeq sunnerneqartarpoq imigassamik ikiaroornartumillu annertoorujussuarmik. Taamatut inuuinnarnissaq eqqarsaatigisariaqalersimassaaq imaluunniit alloriaqqissuunga. Taava tulliatut oqaatigerusunnarluni aamma meeraqaraanni. Taava meeqqallu tusaaneqartarnissaa angajoqqaani aamma taanna assut kissaatiginarluni. Taava pingajuattut qanorluunniit atugaqaraluaruit, qanorluunniit atugarliortigigaluaruit. Allat sapinngippata illit aamma sapinngilat. Aniguisinnaavutit.